Bisi kolokma romwino Thanglaisuni lama hamya, lama jai kwrwi, twisamung kwrwi VC ni lukurokni. O lama hamyani bagwino, lama jai wngyani bagwino malkhung Thanglaisuni bagwibo jwngjal, lukurokbo haino jwngjal. Twisamung kwrwi VC ganaono Twi Motai, Waktuku, Jamilwng amohai kamirokbo tongo. Haini bagwino o amchaini lukurokno lama kaham rwnani bagwi sal kisa swkang Montri Brishaketu Debbarma, EM Rabindra Debbarma, Hejamara ni BDO tei SDM rok bai malai koklam salaimani bisingtwi o lamano swnamnani bagwi borok salaimani. Aboni barja rijakha Hejamara BDO no, tabuk Hejamara ni BDO ni chatiyongmung baino 2 kilometer hai lamano survey khlaimani bisingtwi tabuk bini saktharmung baino lama swnamnani chengjakha. 50% hai tabuk ha wakhakjakha JCB bai lama swnamnani bagwi 1 kilometer hai lama tanjakha je tabuk samung chengramani. Tei o lama je tabuk swnamwi tongmani abo thangwi painai Motai parao. Bebagwi 35 hai family nukhung tongo o twisamung kwrwi VC o. Haini bagwino o kamini lukurok lama kaham manthun hwnwi chatiyongmani bisingtwino tabuk lama swnamjagwi tongkha, chengjagwi tongkha lama swnamnani samung bwtangrok. Abono tini TTAADC rwngbedekni EM Rabindra Debbarma twisamung kwrwi VC ni chairman bai khlaiwi bo o lama swnamjagwi tongmani no thangwi naikha, lamani samung bwswk chengjakha, bahai wngkha, abono no bo tini thangwi visit khlai naimani mangpili nainani chini koktwmani bisingtwi. Media takhuk songno belai hambai ma rwo. Tamo hwnba norok aswk satung kwprapmani jora phano norok chwngno jora rwphaimani bagwi. Tini chwng oro phaimani khai omo kaisa lama kwtal khai tongo. Abo jodi sana thangkha khai puila ono chini Hejamarani BDO Manos Murasing no belai hambai ma rwo, karon bini chaitokmung bai prai 2 kilometer oro kunu lamani borok pagi chikon te phano cycle phano chakya. O lamano bo survey khlaiwi bo tabuk nijini sak baithang uddugi naharwi o parani 30-35 family no lama kaham himrinani bagwi tini prai 50% ni upor o lama, prai 1 kilometer ni upor o lama tanjakha tai salnwi saltham khaino o Motai para o thang sogwi nai. Je Motai para belai kheno bumung onek borok khna khna. Thangnai 4-5 bosor age oro o bwsarok phalaio hwnwi nai ADM, DM rok khub khaprum biprum wnglaijak. Oro gari thangmaya. Lama je khlaimani, aro lama bo khaiya wngya. Aro RCC foot bridge bo khaijakha, kintu hai phano oro je Twi Mwtai hinwi je twi, je Twi Mwtai, o twisa aswk dat. Emon twi toro, aswk lama kaham kaham se jotono kwagwi harawak yak, yasri yagra kakhlaiwi thango. Aboni bagwi nai ekta bikolpo lama. Chini BDO saheb saka, ang sir ang nainai, minister saheb bai chwng thangkha, tai SDM bo tongo, ga ses porjonto bono daityo rwjakkha je nai naikradi tamo biyang ri thangman. Hingke omo hai khe chwng tini oro visit phaikha, visit phai ani logi tong chairman, oro chairman Twisa Mungkrwi, mo VC ni bumung khe Twisa Mungkrwi, o gana o Twi Mwtai, oro aboni pore khai Waktuku, Jamilwng, aboni pore tamni bono oro tei kisa para tongo, hingke oro yango hingke Hathung Debra, hingke oro ya omo tei kisa par wngkha khaino, obo tamni bono oi Bokhorok Kiting, Bokhorok Kiting para takbo tongkho. Ang jokhon ani boyos 6-7 bosor, 8 bosor rogo ang oro phaio. Ang yango ani ma bai huk khai phaio. Hingke ani para bai bo bisi chaliya phano onek hachal. Hingke belai kheno tongthoka, omo hai aswk bisi kolokmani yagulo o kamini borok o lama mankha, manai tongo. Aboni loge chini BDO saheb saka, sudu lama simiya. O parani bororok gari painani kunu motei sombhob ya, bongni arthik eto behal obostha, na kheto, na kunu kisu tongo, na chakri tongo, lekha pora khainai tongo, lekha pora tak twrwk twrwk khlai college rogo hapbaikha. BDO saheb chinta khaikha, bo urdhoton mane kuchuk sakao chithi swi saka na, oro kaisa just ekta emergency, je kunu apod bipod o main road bai. Mo wngkha Sunai Koilanpur road, Sunai Koilanpur road, Mohanpur Koilanpur road bo hinwi mano. Mohanpur simi Kalyanpur, o line o, o lama twi jodi phaikha hwnkhe Khumulwngo bo sohoj khe thang mankha. Nini Madhu Chaudhary, Patni, tarpor Mohanpur, Agartala bai bo bebak thai naini mani khub shortage route. Jeta Subul Singh twi je guri o, oyang twi aswk guriya. O lama twi jokhon nongkhor kha hwnkhe no Hazaribari, Tulabari, aboni pore kheno Pagla, Pagla ni pore kheno Ampura, Ampura ni pore hwnkhe no yango Ramchandra Ghat, Ramchandra Ghat ni pore khe yang thangsinai Sibri, Sibri ni pore khe National Highway. Hwnkhe yang thangdi Boro Moidan, Kalyanpur. Hwnkhe o lama bwswk chini pore important kha. Aboni bagwi no belai kheno tongthogo. Ang niji bo o lama jokhon survey khaina phuru onek juki nakha. Aphuru bolongni khub utpat tongmani, kintu tak bo retire wngjak Shibcharan Debbarma bini bo superintendent engineer Khowaini ano chubachu sanwi prai 60-70 jona TSR tei CRP tubuinai chwng o lamano survey khaimani. Tini kubuino je imang nukmani salsala o lama twi par wng sinai chwng tini obo supply mankha. O lamano torina bagwi tabuk Mohanpurni simi, Manipuri Chomoni simi, Chachu Bazar PHC, jeta Bwrwiphang tola jora, tai 5 foot khe torwi thanai. Aboni pore bo omo bo haino tabuk khlaijaknai, abo DPR rok joma rwjak kha, jehetu omo tabuk Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana. Sai thang hwnkhe actually development hai ante jengwi miya. Officer rok jodi ichha khaiya khai, officer jodi omo hai energetic, mane officer ekdom tukhar officer maya khai, PWD phang thung, nini BDO phang thung, water resource ni phang thung, je kunu chwng to dabi khaino mano, chwng to gedere gedere khai mano, bo ichha kwrwi khe bangna, bongni ichha belai jekhane sekhane kwbai kichik khana kangkhe borok denen den horni bising phano kamla rokno khobor rwui dojar jagai jagai taklai je watwi norok sema khna chini yango jebo watwi kwbangma lama lansa wngwi thangkha, kintu tabuk twrwk twrwk khaimani bagwi ebong next o teibo CC road khaina bagwi, boxel khaina bagwi, CC road no bisi tabuk priority rijak tongo, khabo khaijak kha. Nini dol doli o borok wansugwi miya aswk harpek nini tamni bono tabuk nini wngkha Saisiyabari rok, nini Phari rok, tau nini tabuk romdi oro nini oro Nugrai Sonyasi para Purbo Chandpur rogo. Amo hai khe tabuk ekta kormo joggo choli tongo sai thangkha khai. Abo officer rokni chubachu, tarpor chini oro montri mananiya Biswaketu Debbarma, ang sak baithang ADC ni agi ex MLA hisebe jehetu ani teisa sinimani tongma ba, chwngno teisa officer level bo chwng bai khub kaham jogajog narwkma bagwino omo hai khe lama kaham rok manwi tongo chwng. Hambai. Tabuk apatoto brick soling nai, brick soling ni pore to taklai se brick soling kha hwnkhe agi to mission mode tongmani. Jodi mission mode ni time o hwnkhe to tei se wng thang khamu. Kono kono jaga itlang maya ni kare, omo to itlang mano, oro kono jamela kwrwi. Karon tabuk India government bo haino lama ni uporo no aboni loge loge twi, o elaka o jotto elaka twi tongo. Jekhane twi kwrwi, abo bo chwng proposal rijak. Tei koyekta para tongkho current ni khuti kwrwi kho, ang minister bo swngma malaikha. Minister malaimani por bosao likhito ridi, 4 tarikh o bini aro thangwi office o likhito rwnai. Bosao pura Simna Bidhan Sabha kendro ni bisingo joto hatai nwng chwng ang bo wansuk maya, jekha nwng naidi, yang Masini khor, mane wngkha Hejabari hinta, Dokhin Dosgori last part, ekdom yang Simnani phano ekdom pura ses matha sai thangkhai, Bangladesh bai nanglaijak. Aboni pore pore phaiukha, nini wngkha sokpaiukha, Dokhin Dosgoria, Dosgoria, Matia, Mohonbari, Twichakma, Twichakmani pore yang phaikha Athukuri, Athukuri pore wngkha Jogot Chandra, Jogot Chandra pore khe nini yang Heja town ebo nini Borgasia twi, mane Doigola to Esrai ni o lama bor imang wansuk maya tabuk. Chachu Bazar hospital o thana bagwi je lama prai mane sadinota bor imang wansuk maya. Kono din wngya kho, kintu chwng lama supply rikha. Sir, agio to Mwtai kami tharang khe Sonai kira twi ma thango. Twi botok. Tabuk khe yang twi pawi abo borok. Omo ultimately omono khai chwng Jamilwng bai tamni bono mo Waktuku. Waktuku ni pore khe tamni bono Binoy Songha para bumung, Rono Songha bo Hatung Debra. Hatung Debra bai o kwchar twi khe kaisa lama. Borok yang di him thang mankha. Oro agini hai tei mwsa rok, wngorok kwrwi, hai khe maje maje mathai rok phaio. 4-5 bosor age oro mathai masa warjak kha. Borok to thwngo borokno. Bo mwkhitwng tlang thangmani emon ba choprop jakha, tak kwpal kaham banchi phaikha. Mathai le tong. Mathai bo tamo bo kisa wngo, tamni bono o wngkorok chao, tamo se bono uri khungsa kha khe phego. Phek kang khe borok thangma jora khe bono thwngna thangma se kintu attack khaiya. Hingke tabuk abtwi kwrwi kha. Hingke jekhane chini BDO saheb saka oro tom tom, wngya khe e-rickshaw, borok kaisa rwsinai. Oro borok bagwi, abo bagwi borokni borokno chwng saka, bong para borokno driver wngna nangnai hai se. Nangkhe chwng twlangwi phwrwngnai. Auto bo chwng rijak kha. Chwng jokhon ADC ni wngwi riphuru, battery ni e-rickshaw chwng riphuru, oro bo kwlai kha, o VC o kwlai kha. Bibhinno surrender riwi chakri oro manai bo tongo. Hingke tabuk gari bo haino kaisa automatically yang laisunai. Hingke public taile tam naiba, chwng to nogo nogo jotono to PMAY ni nok to ribai kheno. Hingke tabuk it twlangna bagwi boni bagwi wana kwrwi, it thaijani dam 25 taka porjonto wngkha. 30 taka bai thangkha. Aro o ICDS ni nok kaisa khaimani abo kom cost, mane kom kokliya. Hingke tabuk aro supply ni, DWS ni abo manwi tubuna khe bwswk kosto, omo paimani pore hwnkhe bong oro twi ni bo tei somosya phailiya. Current to tongo no, chwng current bo automatically chwng borok no khai tongo, ahai ta. Lumui rok wngwi tongkhe tei koi din ni bisingo no bo bwswk din nang nai? Iko to ek sapta ni bisingo no gari choli drop khai mannai. Hingke jaga yang auto bo kaisa rwjaknai. Hingke borokno chwng agi bo sao, medical ni bagwi chini BDO saheb song jokhon oro administrative camp khlaio, aphuru medical bo team go, medical team tubinai, aphuru sasthyo sibir khlaijago, health camp, doctor phaio, nurse phaio, ASHA rok to tongo no, ahai rok ta.